to the prophetic destiny of this city. Amen. Kuhle into kuba uyazi indawo hlala kuyo. Yeah. Uyazi nokuba intoni injongo kaThixo ngayo. Yeah. Port Elizabeth bazalwane was founded go 1700 by a missionary ekuthiwa Dr. Van der Kamp. Wafika apha zikhona abantu amadlambe baseXantshandu, wafika bekhona onoqhakancu, wafika apha eHumuthi wamisa i-missionary station. Ndiye endaweni ke apha wathi sawumisa lo missionary station kwavuleka iportal yezulu phezu kweBhayi. Emveni koba kwenzeke loo nto kwaye kwafika ubukolonali through indoda ekwakuthiwa uSir Ruffen Donkin, who was a general yayiziswe apha to be a governor ihamba ne-1820 settlers. Esinqeni saloo ndoda kwakukhona ibhanti eyayine whisky. Phakathi kuloo bhotile line-whisky kwakho inhliziyo yomfazi wakhe owafela eEurope, kodwa wenza isigqibo sokuzomngcwabela apha eBhayi. Xa upha eBhayi edolophini eCentral kukhona ipyramid pha. Yabona ke nje uba uthi pyramid, we are talking of altars. Kukhona ipyramid lingcwaba lalo nhliziyo. iBhayi igama lalo originally ngokuka Van der Kamp, it was Bethel. Walitshintsha wathi yiPort Elizabeth. Akamthiyanga nguQueen Elizabeth. Mistake le. Umthiye ngenkosikazi yakhe. Wazi wamleqa ke Van der Kamp emsusa kulaa ndawo. Wayohlala eBethelston. Phaa kwi-northern areas. Kulapho ke iBethel station ikhoyo ngoku. Uba belikhona ithuba besangoyibona. Emveni koko that manqala apha ke that destiny yalamlungu wayezolungisa le nto wayezolungisa eBhayi yaphela emoyeni because kwafika a Satanist yayivala because Lady Elizabeth was a Satanist. She was 15 years older than Sir Ruffen Donkin. Now, emveni koko kwafika uBartholomew Dias befuna indlela ebheka ngaphaya, wathi apha eBhayi kwabakhona imyuthi enqanaweni yakhe ukubhoka kwamajoni. Esithi amajoni nanku umhlaba siyabona, naba bantu siyabona, akho apho siyakhona. Kwacaca uba yimyuthini kulo nqanawa, kuyarabhelwa. Wahamba ke nabanye bophela ePort Alfred, zange bofika kule ndawo besiya kuyo ngoba kwabakhona imyuthini. I-foundation yeBhayi ke leyo. So iBhayi i-problem yalo yokuqala is-Satanism etshintsha the original plan kaThixo. Problem yokuqala le. Problem yesibini yeBhayi yi-rebellion ethi mutiny. Ungayenza into eBhayi ibenhle, but abantu baseBhayi ukhe bathi usiqhala kakubi.
izawuchithwa loo nto yakho. Ndiyayazi loo nto leyo. We come from having the biggest church in this township. Yaphela. Kwaphinda kwakhona enye yaphela. That is Iban. Indawo where many men of God, nxa befikayo, their original vision iyatshintshwa. Ngoba abantu balapha bane spirit Satanism tshintsha the original program kaThixo. Okwesibini bane spirit se-rebellion. That means ba stage mutiny. Mutiny ke takade semela, you suffer from your own soldiers. Yeah. It's not something that comes from outside. Yeah. It's rebellion from inside. Betrayal. Yeah. Lento ke nize ngayo apha. Africa back to God. Izolungisa loo nto. Yeah. Yabona ke ngokumntakama Dikiza. Ngehlele ezingcambini. Yes. Zalento iphetheyo. Yes. So that from today onwards, you will never be the same. Lendo, it's like, hey man, zakuphakamisa ngokuyi-prophet. Sorry. Prophecy bazalwane isebenza nge-symbolism. Symbolism. Ayisebenzi njengamazwi. Prophets ziyayithanda i-symbolism. To the point yokuba people who don't understand prophets bayakhubeka. Ngoba i-prophets zinento ene-symbols phakathi. Amen. This is a symbol. It's not nje ichart ngokungutishana. It's a symbol. It must be respected as a prophetic symbol representing the ark of the covenant between you and God. Mamela, the ark is ordinary wood, but it symbolizes presence kaThixo. This symbolizes what God is doing. Ndihlala phansi ke, when ifika le vision apha eBhayi yamkelo, the same spirit saseBhayi sayihlasela. Number one, kwanemutiny within the soldiers. Mutiny within the soldiers. Yabona ke ngoku ngizawunyathela ezikonsini now ndixole. The mutiny within the soldiers yaqala ke kubeni kuthiwe siyakuva uyathetha kodwa thina sifuna icawa. Asinacawa. Sibheke ezicaweni zethu asamkeleki. Yatshintsha the original vision. Yatshintsha the original vision. Hallelujah. Hallelujah. Ingakwehleli ke loo nto. Ngoba when lo mbono uqina ufika numbers zizakufaka impiko zikwenza uzibone umkhulu ungayitshintshi vision because that's a satanic spirit ezayisenga iphele zigqibe uncumile. Because I was there when el vision lilila likhalaza qho liphakama linesimbonono sokuba into yam ayisekho. Jesus. Yasengwa by the spirit of a church. Silidishwa by a satanic spirit. The second thing, lento eyenzekayo ngexesha i-back to God ifika as a counter
imama imakota baraka setu. Ifika as a counter to a political spirit. Hey. Ifika as a counter to a political spirit. Ngexesha uTata uBhengu efika iANC, iPAC, iZANU, PF nezinye izinto zimile ziyawazi umoya because the spirit of times was already over people. Zifuna uyitshintsha le vision. I-clarion call yazayisithi mayibuye iAfrika. Zingathi mayibuyele kuThixo. Zingathi mayibuyele endaweni ethile. Zithi nje mayibuye. Uba ibuye phi kwakungaqaciswa. But uThixo, thank you, wamraise uba uBhengu. Wayitshintsha that spirit. Wathi Africa buyela kuThixo. Right now, you are preaching at a time when that spirit is still there. Ungavumeli lo moya uyibe le vision. Because kunabazalwana bazavuka. Bavuke nalapha phansi kwakho. And bazavuka beyazi inhliziyo yakho lalela. Le vision. UThixo ubiza abantu who are politically aware. uLuthuli was a communist originally in Kimberley. Wabizwa uThixo. Ngiyafaka. Lalela. Yabona abazalwane baseJizweni. Umfundisi wabo was a cater. UThixo ukhokho. Ngiyamazi uyamake wahlenda. We started knowing into kuba umuntu uyasindiswa ahambe noThixo nokupolitical. When iqala lento, because we were politically charged, sasifuna the voice uThixo kanti ulindele into hayi sendinikile into Africa back to God. Ungavumi wale amakhima oluhlaza epolitics. Ngoba sona bazawufika bakungcale ukusuke kwivision. Uba bakubambanga kwi-denomination bakubambe kwi-politics. Resist. Apha ke bhayi sisizinda salo mimoya. Sisizinda salo mimoya. Lalela, when le vision ifika iyalwa. I know for a fact uba iyalwa. Abazalwane mhlawumbe bayazi into yoba izolo mna bese-period ndikhapha amehlo ndilungiswa ngugqirha. Ndifike apha ndisedizi ingqondo le. Uba benibona khona ixesha bendiphakamisa uthuli kuba ndinentlolo ongaphakami kodwa ndiyaxhathazela because andikabi right. Ngoku ndiba right. Amen. Hallelujah. The reason being lo mbono uSathane if akakwazi ukuresista ufuna ukuthi get out of the way. That is why Nkosi yami akanyala uSathane uku-attack emzimbeni, akanyala uSathane uku-attack emtshatweni, akanyala uSathane uku-attack ezimalini. If uzovala lo mbono sizawuthandaza. Sizawuthandaza. Ndifuna abantu abathanda bakuronda bayazi into abayizele apha ebhayibhilini. I am a prophet kule city. Ndiyayazi lona ndithi. In that place where uSerufel, sorry, ulotata uFader Kemp wayekhona, namhlanje kumistatue of a gambler. Saba khona ingekabikho i-boardwalk where kukho casino yokuqala, but la casino ime kula ndawo esa statue
sikuyo to open up i-gambling iy'potele zabo. Hallelujah. Amen. But I want to tell you, even today, the family yalondoda isathandaza. Amen. Hallelujah. Ngizamcela umama abe mnye kwaba bakuronda. Ngicele uba usicwele. Siphakame. Sithi nje around le ndoda. Siyakubanga. Siyakubanga. Yes, Lord. Cele nginyuse izandla bazalwane ngithandaza. Yes, Lord. Nakuthabele kethini. Thank you, Lord. Lord, Akaboshi. Cela umama bemnye umnike imayikhi athandaze aphakathi. Elemane rekethele besithoro boshantara katala basi. Rekebe rekesitala basi. Bawethu onamandla onke uThixo ongalibali madinga unguThixo wezizwe zonke unguThixo ofanele ukunikwa uzuko nembeko ngoba zikwanele zanele umhlaba zize zanele nalomhlaba esikuwo siyazi loba lomhlaba wawubanga usawubangile nangoku bawethu onamandla onke nguwe okwazi ukuthulula izinto zakho zezulu bawethu onamandla onke nguwe okwaziyo bawo ukumkhupha umuntu kwinto ebengafanelanga abe kuyo abe kwinto ofuna abe kuyo bawethu onamandla onke ngelithuba lenkosi sinikuzuko nembeko kuwe bawethu onamandla onke ukuze amandla ukuze isibindi ukuze Nkosi ukukholwa bawethu onamandla onke kube phezu komntana wakho ngalomzuzu bawethu ongcwele sithula umoya wakho ngakumbi nangakumbi sithula umlilo wakho izinto wathi wena wenza amachaphaza uzawadibanisa uphezu kwawo ngokulamachaphaza ukuba dibane ngoba ufuna uthetha izwi elinye wonkongo wakho umuntu athethe izwi elinye bawethu onamandla onke bawasinikezela uzuko nembeko ngoba zikwanele thatha indawo kenkosi nangumkhonzo wakho siyazi ukuthi yonke lento enzekayo uyayenza ngokuthe uthetha wenze nikezela kuwe ngoKristu Nkosi amen mayenze intando yakho mayenze intando yakho mayenze
sihlala phansi Amen. ndibulise nje abangcwele ndibulise abahlanganisiwe ngokuthanda kaMoya Oyingcwele Yes. abathandiwe uThixo Amen. namhlanje sinedinga Yeah. ngegama lenkosi Yesu sicela uxolo utata senzile welcoming abezomention abezothini ngicela nje la utata usaphumile Yeah. lo mzuzu ke kuba ke saphumile utata sicwesha bese ngiqhuma ngifuna hand over right now i-mic tata uProfeti kwami siyabulela ngale ngcaciso yePort Elizabeth kuMoya Oyingcwele iloku khokheleka. We really needed this kind of information. Especially izandla zoMoya Oyingcwele. Ikhona indawo eBhayibhelini ithi ngiyacela ningamceli ngoba nicela kakubi. If you ask and do not receive because you ask amiss. Ya xa ucela xa uthandazela yosithi ungenalwazi ngayo olubheka phambili nokuthandaza kwakho kuba amiss. Sibulela ke uThixo ngale information. Yeah. Samkele ke iteam yabathandazi from elujizweni engqeleni the surrounding areas esashayela izandla sayenza kahle ngomso sendishise uThixo namhlanje usinike utata from elujizweni utata umfundisi utata uchubekileyo utata nobulungu utata nomoya kaThixo Yes, Lord. kahambi yedwa hamba neteam lena ke yabathandazi kodwa ke cela hand over kuye le mic tata umfundi tata usicwetsha Yeah. cela simbethele izandla simamkele ithatha uMadikiza izolo uye wathi umuntu nomuntu unendlela ayinikweyo ukuthi asamkeli apostle Madikiza nomntana samkeli utata umfundi usicwetsha Yeah. uzaba utata umfundi usicwetsha ke ngokwendlela anikwe ngayo. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah.
ngizonyulele abazawuthi bawuphathe lo mbono njengalendlela wawubhalwe ngayo kwasekuqalekeni. Yilonto ngoku ndisandisa inani ngoba ngiyaxhaphaxhaphisa ngoba ixesha lona liphelile. Niugade ningadeviate. Bacele bawuthandeka somandla siyabulela Ya. okokuba unyathele Thixo wethu oyingcwele Thixo wethu othandekayo sikelele Nkosi ethubo silika lona egameni lenkosi yethu Yesu Kristu amen. Cela sifunde incwadi yamaHebhere chapter 2 verse 19, the last verse. Incwadi yamaHebhere chapter 2 verse 19. Cela siphakame sime ngenyawo xa kuza kufundwa eli lizwi. Abanakho ukuphakama. Verse 19. What Hebhere chapter 2 verse 19. Ifuna ngolhlobo. Iqala verse 18. Chapter 2. Yes. Okay, lamazwi mandiwathethe. Ekubeni enakho, ekubeni ehluthiwe naye unakho ukubasiza abo bahlutshwayo. Kuba ekubeni eve ubunzima endiwe naye ngokwakhe unakho ukubasiza abayindwayo. Amen. Cela sihlale phansi. Mandibulise ngexesha elifutshane kakhulu. Ndizawungena ntathu kwam njengomuntu ozawubetha ipenalty. Akusadlalwa ngoku. Sekufuneka iwinning goal. Amen. Hallelujah. Yeah. I'll come back. Ndizohlala phansi ihlobo ezidala azilahlani. Utata uKhobo ukufika kwakhe eJizweni. Wathathwa wabekwa apha phezu kwamagxa am, wakhwela ngeenyawo zakhe apha phezu kwam. You can imagine I was a bit slender ngelo xesha. Xa ndizawulayisha indoda engangoku ime ngeenyawo apha phezu kwamagxa am. Yayingengotata uKhobo, it was this vision. Sifunda lamazwi, ndiyabulela utata konke akubekileyo uwenze umsebenzi wam walula, uyikhavarishe yonke into ebekufuneke ndiyithethile. Ndibeka lamazwi ke ngoku athi God is able. With God nothing is impossible. Sizotsho apha eGqeberha. Yonke lembali esifumanayo nalo lonke icebo longendawo alenzileyo ecinga uba sephumelele akalenzanga ixesha. Nkosi msikelele ngokuba uThixo uyivile imithandazo yabantu baseGqeberha. Ngexesha utata uBhengu awayefika apha wayephethe isolution yes is
zalapha eGqeberha. It is unfortunate that he was not understood and he went to lie, to die with that vision. Engayikhuphelanga yonke. With the hope that uThixo uza kuyityhila ngoba uThixo icebo lakhe uyalityhila. Uthi silibambe ngombono. Silibambe ngerevelation. Singalibambi ngokufundiswa ngabantu. Kosimayisikelele. So uThixo ke uthi namhlanje phezu kwayo yonke lento, phezu kwabathandazi, phezu kwelibandla, phezu kwayo yonke iGqeberha, God is able. Amen. Uba siyayazi indlela awahlutshwa ngayo uYesu. Wade wawulala phansi ethwele umnqamlezo wehlazo. Abantu I don't know noba babelibelena ukuthi ngubani lo abamphatha gadalala ngohlobo. Kosinsikelele. Kodwa uthe akukhala esemnqamlezweni esithi Eloi lama sabathane, eso sikhalo saba sisixhobo sokudestroya yonke imincibilelwana yonke ndawo. Gqeberha included. He is able. Sizawushiya kule ndawo lo eso simemezelo okokuba uThixo unakho. He is going to change imeko yaseGqeberha ibe yilento uThixo ayifunayo. Kuzawuphela ubumnyama kuvele ukukhanya. In fact sekuphelile. Kosinsikelele. Singothatha loo nto tata kwam. Uba utata uMadikiza lo cela uphakame egcobani akanogwala sizawuma naye. Asizufa apho akhona kuba asizufa. Uzawufa uSathane. Sizakuma naye through thick and thin. This is your time. And God is saying He is able. Ayiphinda ezamohlula. Kosibesikele ufuna kwezilwayo. Ukheso kungaphakathi. Amen. Uzayilixa. Nangoku selikho. Jesus. Uza ixesha lezifo ezinganyangekiyo. Uza ixesha lendlala. Lawo maxesha aza kuba yi-threat kubantu bami. Ke nina ndibiza nina ndininika isixhobo ngoba no-government akazinceda nganto kodwa uncedo lukulaa ndawo ndandiyibeke kuqala enxebeni. Kulapho isizwe sawusinda khona ngeli xesha lembalela neyakwamoya neyasebantwini. Kodwa ngalo mzuzu wayisiwe uSathana uthaba luphansi kwenyawo zam. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ndinabemileyo endibathembileyo endibonyulileyo. Ewe ndonakaleliswa nangabantu ebendicinga bathathela icebo kodwa bona balibhukuqa balijongisa intlaba ezantsi. Ngoku ndithi yihlawuleni niyibhekise phezulu ngoba ngoku kuwe ewe ezinkunzi ezimbini ziyangqulana. Ngoku lixesha lokuba ukuthandaza kunyuke
thuthu ngoba lixeshelile yaye naye ufile ukuba kuyatshisa uyaliva ifuthe ngoko ke imani magoga nithathe indawo zenu. Yes, Lord. Pastor Mathekisa. Uzawuthandaza abangcwele. Yeah, yeah. Ela sifunde le bhodi sonke. Head on with Antichrist. Ela siphinde sifunde le bhodi sonke. Head on with Antichrist through Africa back to God. Ndicela onemike akayifundele uba abantu abawiva ku-live bakuthwane because uthi uthathwa mancakise le bhodi kuthandazwe ngayo. Kwayifunde tata. Head on with Antichrist through Africa back to God. 2026. Head on with Antichrist through Africa back to God 2026. Yeah. Singahlala phansi bangcwele. Yes, Lord. Manicacise ngobungozi bonyaka ophela ngo-6. Mandicacise ngobungozi xa unyaka uphela ngo-6. Andizodla xesha kuzawuthandazwa. Xa kuvalwa unyaka kwi-crossover eMthatha into egcwele 10 poles. uThixo wathi mandithi kunombangiswano phakathi kobukumkani bakhe nobukumkani botshaba kulo nyaka esithi ngunyaka wakhe lo wokuzibonakalisa ngabantwana bakhe. Utshaba sele eloyisile kodwa woloyisa ngabantwana bakhe. Before le message intsha ka agenda 2030 endisuka nayo eKapa ngoku ekuthiwe maniphuthume ngayo kuqala kwenzeka kanje. Uthi uThixo walicacisele ibandla ngobungozi xa unyaka uphela ngo-6. Ngescripture masifunde okwasosodwa ncwadi yesityhilelo chapter 13 verse 18 ndicacise ubungozi xa unyaka uphela ngo-6 nombango okhoyo phakathi kobukumkani botshaba noThixo. Umama obethetha ngoku umoya engcwele ngaye uthetha ngenkunzi ezimbini. uThixo uyithethe out wathi unyaka 2026 ngonyaka wenkunzi ezimbini. Wasicacisa inkunzi ezimbini zimele ntoni. Wathi bubukumkani bakhe obuliwa ubukumkani bobumnyama, the year of the 2 bulls. Kwathiwa ngoJanuwari, nge-1 kaJanuwari, amaKrestu angamathandazi angakalinge athi qhuthuthu. Wayenza uThixo into ngoDisemba. Statistics sengozi sehla kakhulu. uThixo ebonisa uba lo nyaka kumele uba kuphuthunywe. Uthi mandithi ebandleni nge-crossover wandixelela ngo-2006 ndina 2 years ndisindisiwe ndifakwa kwi-prophetic mantle, prophetic office nguThixo. Wathi mandixelele abefundisi baseMthatha ngo-2006 nebandla lonke nabathandazi kuqaliswe kungenwe kusiwe ukudla
kuthandazwe kuzobe kulonjwa worldwide ubukumkani bobumnyama bulontsha kakhulu ngonyaka ophela ngo6 kwathiwa mandithi iSoweto uprisings zika-1976 kwakungeyonto nje. It was a prophetic thing because yayingomnye weminyaka wombango. Umnyaka wombango uba ngonyaka wempalalo gazi elininzi kwicala lobukumkani bobumnyama as it was in the year 1976. Ekungati it was just a political event, but it was a fulfillment of the plan of the kingdom of darkness as they normally do when the year ends with the 6. Makufundile izimcaciso. Verse 18. Nabu ubulumko lowo unengqiqo makalibale inani lehamncwa. Lowo unengqiqo makalibale inani lehamncwa. Xa kuthethwa ngonongqiqo ozobala inani lehamncwa kuthethwa kunabantu kuThixo abanike ukukwazi ukucalucalula isayizi namaxesha. Ngabanengqiqo. Then kucaciswa ngohlobo funda ke dlula ke kuba linani lomntu. Okay, bangcwele literally kuthiwa inani lehamncwa linani lomntu. Ngubani ihamncwa? Ngu-Antichrist, yi-beast. Kodwa kuthiwa linani lomntu. Kutheni kuthiwa inani le-beast linani lomntu? Kutheni uThixo ethi unyaka wombango phakathi kobukumkani bakhe nobukumkani bobumnyama? Masiqale. I-beast imele ubukumkani bobumnyama. Genesis chapter 1 verse 26. Isidalwa sokuqala esifana noThixo ekungazange kwabakho sidalwa sinjalo. Genesis 1 verse 26 wehle ngumuntu. Loluphi usuku kwinsuku zonke ezikhoyo evekini umuntu adalwe ngalo lusuku lwesithandathu. Therefore uSathana usuku ekudalwe ngalo lento ifana noThixo, lento yenziwe nguThixo ekungakhange kwakho angel or any angelic being efaniswe noThixo. Yamlimaza uSathana into ye-being ethathe i-image kaThixo. What? Ndakuziphindezelela kuThixo ngale being ethathe i-image yakhe. Hence wacaphukela nosuku le image eyathi yenziwa ngalo. Therefore walubanga ke usuku lwesithandathu, usuku ekwenziwe ngalo umuntu, de wabanga nantoni na enento yokwenza no6. Jesus. Kwenzeka ntoni ke xa unyaka uphela ngo6? Ngunyaka uphela ekuphuma u-666. Ungenaphi u-666? Yisignal yobukumkani bobumnyama eyaziwa ngabo bodwa. When the year ends with 6, this is what is happening. They use inyanga enguJune. In the month of June, one of the 3 days in the month that have the number 6, it could be the 6th,
of June, the 16th of June, or the 26th of June. Yaziwa ngabo idate abayikhethayo for that particular year. Ngo-1976, from the 3 days, 6, 16, 26, kwakhethwa u-16. So that elagazi labantwana eSoweto zalichitheke ngalamhla we-16 kaJuni. Why? Kwaphuma u-double 666 in 2 ways. Kwaphuma 1 on the 6th or on the 16th, 16 thatha u-6 uye ku-1, 16 of June thatha ku-6 kaJuni, 1976 shiya ku-6 aphume u-666 oqala. Then kufuneka ubungqina kusetyenzwa ngobungqina in the spirit. Then ukuze buqualify ubungqina bayaphuma kwi-days basebenzise ixesha. It's either they use 6 o'clock in the morning or 6 o'clock in the evening, one of the two. But iyaziwa ngabo because i-timetable seyikhutshiwe silele nje. Bangcwele this year emkhathini bayazana bonke uba kulonyaka bawusebenzisa eyiphi i-date between 16 and 26. Ndiyambulela umama uNkonzo enzoshumayela kwakhe lichaza lento next week eMonti was of God. Otyhilelwe nguThixo wathi makenze sure ukuba eMonti on the 6th of June I am there kuyobulawa impondo zale nkunzi. Amen. Hallelujah. Mamela. U-double 666 wokuwitnessa lento bayayazi uba either 6 in the morning or 6 in the evening. Then ngexesha elazwa ngabo ngaloo mini niyayibona mos ecourt ne laa nto engathi yamele abantu abase bomthetho bayayazi nithi laa nto ningayithetha kancinci uthe utata kwa-prophetic mission kusebenza i-science. Then they are all aware in the world okokuba bazosebenzisa ekuseni okanye in the evening, but either in the morning or in the evening. Utata wabo because u-Antichrist ayingusatana. U-Antichrist yi-system yakhe. Ngoku kusasebenza i-system. The person Antichrist usazoba ne-flesh and blood. A singular, a single, a personal, ebonaka. U-Antichrist welo xesha ubhetele kuno Antichrist weli xesha. Ubumi ngo-Antichrist weli xesha uplural. The purpose yokuba abe plural usebenzisa abantu bakaThixo ngexesha lokuvezwa kwakhe as a man eza kuma epulpit. Nakulibona isikizi lesiphanziso lemi etempeleni olesayo makaqiqe iseza leyo idate. But i-system eyonenzima ile pluralism whereby u-Antichrist esebenza as a system engumoya esebenzisa abantu bakaThixo. Then on that day the man of the system, the man of the father of the system, Satan
himself is known on that day because uzoba empowerisha his kingdom. That's why if ibandla belibamamela abaprofeti over ibandla after the 6th of June lingabalisalele i-damage ezokwenziwa ubukumkani babumnyama after June is more than what has happened from January to June. Manigqibele nto ndinibona ukuba sewenzeke nto up to now. Manigqibezele portion bakwenzeka kanjani. Then ngalo date bayishosileyo ngalo moment uma ngaba usekuseni kuzothathwa i-hour yesithandathu, the 6th hour, the 6th minute. Then worldwide they are looking at their watches for the 6th second whereby udevil ebetha njengasecourt ngalami lambeto omnye affected the entire world in the world of Satan. Then Amakrestu will be in for a high jump. Tebulela umuntu esambamba ukuthetha kwabaprofeti ukuthethela. Then udevil 666 uphuma kanjani kulonje in a nutshell. Noma ibandla bangcwele kuba singenazidima, singenamagama, singaziwa, lingangasikhathalele. Kodwa watch, I will tell you what has happened from January to now. Yayisethi into ama-intercessor mawaqwasha so that i-accidents, i-bloodshed kulonyaka uma ngaba niyekelele, there will be more bloodshed this year than last year. Come closer. Ngethamsanqa i-statistics sengozi sase South Africa ungahamba uyozikhangelela uzophuma le ndithetha injalo ngoDisemba sehlingozi ibandla ladibana kuthiwa crossover wabe umkhasi Kristu ethi this is our year ekubeni uThixo usinikile lo nyaka so isile kulonyaka balilalana ibandla kuba ngubani bethetha loo nto ngumadikisi ngowaphi ucawaphi unantoni ngoJanuwari uba niyajonga nojonga statistics so nyukela kakhulu ingozi eSouth Africa ngoJanuwari kwangathi ngoFebruary kungangcono kwaWest. As the month proceeds, kuya kwaWest eSouth Africa, i-bloodshed ekulonyaka is because kunyaka umbango wenkunzi ezimbili. I believe xa ndibhala ezi zinto ningcima njani ukubhala ngandithi kuni head on with Antichrist, True Africa Back to God 2026, the year of the two bulls. Kubuhlungu mangcwele ukuhamba nebandla elijonga umphandle. Kubuhlungu ukuhamba nebandla elisefayo uba isiprofeto siphuma kubani, ucawaphi, unantoni, ithi membership yakhe abethethe. Ndiyavuya ke because ndifumana platform andithethe uJune engekapheli so that kuzoma abantu apha kucelwe uxolo kuThixo. Andiqali kuyithetha kwabe covenant partners. Ndiyavuya uba izovuswa eBhayi so that sibone uba nathi siyala.
thetha umprofeti singakhawulezi sileqa ude kule mali ntoni umsebenzi nenzo umuntu of faith because of the carelessness of the church. Nenzo umuntu from January to now engesindile if ibandla belingamsafe umuntu uthubile but uThixo uthe tata unenceba akawanibali amadika ibe nguyizolo kuye namhla isaba nguye kude use ephakathini. Lastly ndifuna sifakwe soyi-2 ezizinto. Ndisuke eMthatha ndiphambene ndaye eKapa ndingakhange ndenza arrangements ndizoyichaza le nto ngohlobo eyenzeke ngalo. Ndishumayele imessage ethi Agenda 2030 ngepasika. Ndayishumana le message wathi uThixo akuyo yam akuyo yebandla endilikokhelayo akuyo yaseMthatha akuyo ye-Eastern Cape akuyo ye-South Africa akuyo ye-Africa le yi-message yebandla at large global. Ndathi kuba ndingumuntu andakwazi ukuyidlulisa because sendiyoyika ngokusa into zikaThixo because ndiphoxwa ngazo ndibethwa ngazo ndiviswa ubuhlungu ngezinto endizisa ebantwini zivela kuThixo. Sendithe ndoyike kodwa iyakuba umadikisi. Ndafana ndatsho apha ebandleni uba uthi uThixo kunento eyenziwe ngu-Antichrist worldwide ngebutho esilazi sonke ekuthiwa yi-United Nations Organization Sustainable Development Plan of 2030 yeka 2016 kubalwe okokuba kule 15 years from in fact lento iqale xa kuqala le millennium baba ne-15-year plan yokuba bobe sebesebenze kangaka as Antichrist. Then ngo-2015 they met kwahlaziywa iplan kwathathwa i-15 years from 2016 to 2030 yokugqibezela icebo labo. Uthi uThixo ethetha ngale ndlela bekuthethwa ngayo ethi mandilumkise ibandla ngendlela enkulu ezayo. Uyithetha ngo-2024 ngo-2023 toward the end ndithi bendilele tata ndiyaboniswa indlala enkulu izihlandlo ebancane yazi bekuthiwa ndingumuntu nabeke ndlala xesha lento. I'm so wondering by umuntu ongalala ndithetha lento engumuntu ophilayo alale bangcwele. Don't allow devil to make you sleep. This is going to happen phambi kwamehlo wakho. Bangcwele sometimes xa uboniswa umbono uboniswa once ukudoubt uba ingaba yangqondo yami na woyike nokuthetha ebantwini kanti ingqondo yakho. Kodwa umbono omnye ozawubona izihlando ezintathu ngephupho elinye uchaza uba uThixo lowo. Kuba no mandichaze iyothakazelwa naye ndithendilele kwangathi sikwipicnic nabantu abanemali yonke ndilelinekiniki ndililo ndiphakathi kwabo kusuke inene phaya elinxibe ngendlela yodwa lizocela imali kum ndisijonge ndithi how comes ba inene linje cela imali kumphathi ndiliniki kwelo phupha. Ndithi ndisenjalo ndasuka kule ndawo ndabona inkwenkwe engathi izonditshayisa ngenqwelo le yamakhwenkwe yasezilalini. Ndibuza uba mntanam indlela inkulu kangakanani kangaka kutheni uzisa inqwelo kum. Uthi uThixo ndiyakubonisa kule ndlala inkulu izayo iimoto zamagama iimoto zamaxabiso
imoto ezinevelu sizoba kwi-level yale nqwelo yamakhwebu. Ngilale ndivuke ndikhalele kakhulu bazalwane, ndikhalele kakhulu ngilale. Immediately ndilala ndiboniswa umntwana ongathi utshoko yikhwashi, usemncinane ukwiromba. Ndimthathe lo mntwana ndibona umama wakhe eqhayibasana ude utshile apha ebusweni. Ithi xa ithetha kunonkosi vososisi mfosi, ithi inkosi xa ithetha kum ngumtshakazi lo ongathi lixhego xhegwazana, umntwana mncinane lo, nto nje umithe ngexesha lendlala. Nalo mntwana otyokololo unje uselwe ngexesha lendlala, kuzoba njalo ke nabo bamithiyo ngexesha lendlala. Ndivuke bangcwele, ndiphinde ndithandaze ndikhalime ndilale kwalophobeleni. Unumber 2 wayi-worse in terms of ukuxela indlala than the two. Kangangoba unumber 2 ndivuke nonkosikazi sele endishukumisa. Ndivuke ndithetha ndisithi indlala. Oh, okay. Indawo engexakisanga. Before ndibone le nkwenkwe yenqwelo, kube khona inkwenkwe eya evenkileni. Athi yo indlala, yo indlala asiduri sonke. Izocela imali ukongeza kum. Ngibone isilvana ndiyinike iyothenga isonka esiduru. Then yangoku number 2 ndivuke ndithetha ngomlomo ndithi lima mali. Ndavusa unkosikazi uthi gubu uva. Ekuseni ndabale ndizawuphela ukuze ndikwazi uba ndibe ngumuntu. Ndenza i-VN warning ama-South Africa wonke ngendlala enkulu ezayo 2024. Mamelake qhubekile iminyaka edlula ebandleni lesiye ngePasika uthi laa nto wayithethile yendlala sicinga uba wayixoka na, wayidibanisa le nto yendlala no-agenda 2030. Wathi njengoba kwaSathane ebukami bomnyama begqibile ngelizwe lam ndinguThixo, ndininika inceba ye-5 years okokuba ibandla lam worldwide lindimele, because kugqitywe ngo-Antichrist bafuna one world government, one world currency, one world religion. Izoba lula because sibethwa one ngokuvaccinatwa, 2 sibethwa unumber 2 ngokuba sanikwa i-grants siba siyancedwa. Kanti indlela esokontrolwa ngayo sikwazi uba xa kuthiwa thathani chip izobe nemali ebhankini, have a chip. Nale nto kuthiwa digital ID bangcwele, i-digital ID ayihlambulukanga. 2 i-AI ayihlambulukanga, i-artificial intelligence nathi isafika lo time ndaya embokweni ndayoyibetha. Asingobantu be-artificial things, spiritual. Eyethu into spiritual intelligence. Therefore i-artificial intelligence izodestroy abantu bakaThixo. U-Antichrist bangcwele seyisebenze kakhulu, but ibandla andazi uba Thixo litofwe ngantoni, aliva. Ayiloxesha le-denominationalism kuba indlala ayizukhetha ibandla kwelinye. Indlala ayina-minister, indlala ayina-so business.
kubakho indlala elizweni into yokuqala eyisayini yendlala kukuba igoods that are exported siyavala and the goods that are imported siyavala then ukudla okungaphakathi kuphele to nalo mali yakho yamabhongo nalo moto yakho yamabhongo xa sekufika indlala elizweni asimanqele izibetho zikaThixo ziyi4 lihlele indlala injike ukufa ngamahamncwa amahamncwa witchcraft yayingamahamncwa literally kwi-Old Testament isibetho sesine amahamncwa in our time witchcraft evulelwa nguThixo Isaiah chapter 10 from verse 1 to verse 5 iwitchcraft evulelwa nguThixo ngabomu efuna abantu bakhe babuyele kuye so kwezinto zoyi4 zonke abancane zibalisa indla ihlele ile bloodshed ingeke ukufa niyibona iwitchcraft iyagalopa but phezu kwazo zonke eyona uThixo agcebela ngayo indlala ndiyala ibandla eGqeberha before we launch a solution the solution even if can be undermined the solution to world problems is this all the governments are waiting for this inscription. I don't talk about South Africa now. I am not referring to the southern hemisphere. I'm talking about the entire continent of Africa. Sisitshixo se-world problems. Before we pray, bonani ke xa nidlala ngexesha ndiphe izitulo ezithathu ndifuna isiprofeto esezimhlophe esengathi ayinozimnyama zam ndifuna umuntu obukeleyo because ndiyazi uba xa uprofeta these days seliqhele kakhulu the fourth prophet andikwazi ukumbona umuntu othethiswa nguThixo before ndinikwe this vision qalele uThixo uyangazi uba ndidom ndingaclever kuwo ndidom kuThixo wathi makaqala andigqibe ngale nto akuba ndigqibile andisisaba because isolution ezizitulo zintathu zonke umbhalo eludongeni Africa back to God in the Bible way uthi uThixo umadilisa elela ibandla lam uba ndineplans ezintathu ngehlabathi lam lonke elela ibandla lam ngeplan yam so that bayazi iplan yam as their father as their God. This is my plan is three-faced. What? Le iplan izokwenzeka kwimfazwe yamaGideon. Sibala sokuthi please le plan number 3 onke amehlo aza kuyazi le plan. Le plan izokwenzeka xa uYesu ebuya ekhwele yashele emhlophe. After 7 years ibandla lingekho emhlabeni uAntichrist etabata izizwe ezi10 the 10 kings ezobe zisilwa noIsrayeli sifuna ukubhuqa uIsrayeli lizokwehla uYesu ekhwele yashele emhlophe phezu kwe-Olive Mountain azobhuqa ihlabathi lika Antichrist ngemfazwe yokugqibela yoloyiso the battle of Armageddon kwesisithuba. Namuza kuse South Africa ebhayi
wonke amehlo of the world azawumazi uba ufikile unyana kaThixo emhlabeni. He will be landing emhlabeni ebonga, ehamba nebandla elineglory, elingasenankanuko, ongazubona unkazana uba ungenza ntonayo, uzobona fellowship. Mamelane, nibambile, which means lena iplan isekude, but iplan kaThixo yokugqibela, plan number 3, plan number C. Ikhona bandla? Yeah. Right. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Quick continents ezi-7 kwesitulo. This is the global plan of God. Plan number last. Plan number 2. Plan C. The plan of the battle of Armageddon. Yeah. The last plan of God for the world. Yeah. Mamelake, why Africa back to God in the Bible way? Okokuqala ndinibonisile izolo ndathi ingqondo yam bathi niqiqe ndathi konyana bathathu bakaNoah, uShem, uHam, uJafet, ndathi kuni i-first outpouring of the Holy Spirit yenzeke kwilizwe lonyana omkhulu uShem in the book of Acts chapter 2. Ukwehla komlilo, ukwehla kwamandla kaMoyingcwele from the 3 sons ngophi owafumana lo offer, i-firstborn yobukumkani basemhlabeni bomntu uShem. Then namleke ecaleni uShem nathi i-first outbreak of the Holy Spirit, outpouring yadlula kwi-first church, kwi-early church, through Peter in Asia as the continent. That on 1906 in Azusa Street, eAmerica, njengoba i-Asia uShem ethe wazibangela Asia, i-Europe, i-Australia, i-America, North and South, those whites inzala kaJafet from the 3 sons of Noah. Then uJafet uyifumene eyakhe ishare ye great outpouring of the Holy Spirit, because after the dark ages ngo-1906 ibandla liphinde labuyiselwa umoya oyingcwele ukuze uAlice Bailey abambe i-meeting under the sea. Kukhutshwa imithetho ekuphethwe ngayo South Africa ngokulonto ngoku. But ukuze the world i-Azusa Street revival shook the whole world to an extent that a meeting was summoned of all the Satanists of the world. Beqawengamandla kamoya oyingcwele ehlile e-Azusa Street revival. Then in that meeting, this woman by the name of Alice Bailey raised her hand. What, Mr. Devil? I've got a plan. Let us create 10 commandments like Christians. The first commandment, take God and prayer out of the education system. 2, reduce parental authority over children. 3, destroy Christianity and Judaism. 4, if sex is free, then legalize abortion and make it easy. 5, make divorce
easy and legal. Destroy the concept of one marriage for life. Nibona statistics say divorce sinje. Imithetho kaAlice Bailey. Awuyingcwele wehlile. Number 6, make homosexuality an alternative lifestyle. Ukuze sibe nehlabathi lokutabane. Ukuze sibe nehlabathi lesbianism and gays. It's commandment number 6. Number 7, debase art and make it run mad. Abantu abasha awukho umculo abawuthandayo more than umculo ophehlelelwe under the sea. I was so moved unyana wakho when they worship. Ngabila bafana of that age. May God bless you and your family. Abantwana bethu bafuna umculo ophehlelelwe nge-Illuminati phansi kolwandle. Une-sex, une-drugs, une-liquor, awunamfundiso, bafuna wona. Kulo mculo ke waphelelwa nguAlice Bailey, debase art and make it run mad. Number 8, use media to destroy their mindset. Imedia nangoba kwabantu kenani ba ngaphandle kwendaba. Otherwise kubona ithi kanani ngamanyala isex obona. Iwese sex yangoku ayoyendoda nefemale, man to man, woman to man. Abantu abancane babukela lo manyana as young as they are. Kancane TV sobona lo umgaranto welika, umgaranto wecuba. Sozubona umgaranto kaJohn chapter 3 verse 16. Number 9, create an interfaith system. Kuthiwe zonke i-religions ziyalingana. Kufakwe ne-religion eyomuntu wafa waphinde wavuka kwe-religions ezinabantu abangavukanga. Ayilingani bangcwele, sozilingani. EkaKristu into ingomahluko. We are not religious. Bangcwele, eyethu into yi-relationship between a human being and God through Christ. Lastly, Mom, I don't know why you're all, but information ibanga lingayazi uyifumana naphi. Number 10 will not control all the government through the churches. After this thing, yokwehla kwamoyo ingcwele, le mithetho yiseni kohulumente. Wonke uhulumente awuzawuphatha after sigqibelento makaphathe ngale ndlela. Okwesibini, sebenzisane icawe nezikolo to propagate olulahlekiso. No wonder it's only umfundisi osindisiweyo onomoya ingcwele okwazi ukuthi uhulumente xa ingenze kakuhle akhenze kakuhle. Because icawe is imfundo kwathiwa maqale yona so that elicebo lokudestroya ihlabathi lingena ngecawe nesikolo. Namhlanje, even if God can take me, I've left no stone unturned above. I've never preached inhliziyo yami like as I've done. God must bless this church. That is amen. Mama plan mabandla nokhokelayo. That ungafi before time. Ndiyaqala ndikene khopha inhliziyo yami ngolhlobo uzothandaza. I've gone places. I'm from Freestad. I'm from KwaZulu-Natal. I'm from Rustenburg. I'm from Mpumalanga. And 30 in the Eastern Cape yam. But the listening here. Ndiyaqala ufumana indawo ekukhuphela inhliziyo kaThixo. Ndive yami inhliziyo
It is well. Yeah. It is well. It is well With my soul. with my It is well. It is well It is well. with my soul. uthi uba ngaba ezi zinto nezitulo andizicacisi ndoyishiya yavini. I want to know ukuba ngcwele yintoni le koonyana bakanowa abathathu ngowuphi obesele eshota nge-outpouring of the Holy Spirit nguHamu utata we-Afrika and uHamu ngogqibela. Therefore bekumele uba i-last revival itrigarishwe ngonyana wokugqibela afumane naye eyakhe ishare of the great outpouring of the Holy Spirit like Shem and Japheth. Leliphi ixesha ifenilo eli bazalwane, if ayililo ixesha le-great revival leliphi if ayililo eli? Okwesibini, xa kuthethwa nge-great revival sanucinga intente ejikelezayo njengotata wenjesu John. Utata wenjesu John uyawanikwa ibaton nguThixo nge-God's army ezovusa lo mbono. If you never knew ukuba utata enje wayithunywe entoni, utata enje John wayithunywa uAfrica back to God in the Bible way, kuba yena engazange wafana nam waqala ekhaya esembula kangasondele kakhulu. But uThixo ngoku ningathi ndiyaziphakamisa, uthi uThixo ibaton katata enje John akavusanga mntu, utshilo apha uvuse abantu. So that kungathiwa uMadikiza ngoku uthi uthathe ibaton kaphini, kutsho umoyeni uthi bayingca. Ngamanye amazwi ngoku bayafunana abantwana bakaThixo kaBhengu. Njengoba silapha eBhayi kukhona abanjengathi eFreystata, njengoba silapha eBhayi kukhona abanyonyana bakatata uBhengu eNorthern Cape, bakhona onyana bakaThixo kaBhengu eNatala, bakhona onyana bakaThixo kaBhengu. Asimenzi sithixo utata uBhengu yimele eyayiphezu kwakhe yokuhlanganisa aqokelele umzimba wenkosi, not the church. Thina nebandla lam i-Assemblies of God ndithethe Kapa xa ndiphakanyiswa kuthiwa the visionary Pastor Madikiza is here. First thing ndithathe imic ndathi ibandla lam lase-Assemblies of God uba ndingandiva ndisithi this is my vision yondibetha uThixo, ndathi mna ndilinakanakana ndiyintomshe kodwa uThixo xa umbane ucima uthatha igenerator. Ndathi ke mna ndiyino-generator yokuthi put up umbono owaqalwa yindoda efeyilile ngenxa yomzimba wenkosi obuzowuxakakwa, omnye athathe ilihlo alikhuphe endlebeni, omnye athathe impumlo ayikhuphe emehlweni. Wathi uThixo I'll stop it. Wavusa itsunami. Noba sengamphakame kaSithole, ayikho indoda eke yahamba njengaye, intente style besingenayo. Wavusa indoda yakwaSithole ukuze lo mbono ungafi. Yonento
safa ngesiphi thina akukho insimi engenamdlungu wayo ndiyambulela utata uNkomonde ndiyambulela umfundisi uNkomonde esisagcinelwe thina balahlwa amavukuvuka njengathi abalahlwa ngcwele yakho athi mntanam yileka phela hamba sikhona emveni kwakho uthe bayizobhubha kuzovuka obhengwana kangathi uzovuka ubhengu uthe uThixo omane ukuzivusela obhengwana I want to declare eBhayi ngo-1945 ukuphunya wakhe wanyathela kule ndawo kodwa ngifuna otata baseBhayi bazoguqapha sicela uxolo kodwa ubhengu yinkwenkwe anamadoda aseBhayi simele iBhayi yonke eyindoda kodwa bangxolo before xolo mntana kwesitulo le bangxolo yi-continent ekhethwe nguThixo from the 7 continents the continent ekhethwe nguThixo ayikhethele i-last revival the last day revival in Africa. Come closer. In Africa in 54 countries only 2 were not colonized, Ethiopia and Liberia. All 52 continents were colonized. But uThixo elanda umbono wawashiya wonke amazwe ayi-52 wafocusa kwilizwe lokuqabela South Africa, South Africa, Only lift up your voice and sing Hosanna, Hosanna to the continental plan of God. It must say a global plan of God, which is a global or a universal church. A universal church. Ayisuhlangana kungahlangananga kuqala ibandla eAfrika into one body. But in Africa, the national plan, global, continental, national, come closer with hierarchy. Global prophecy will be fulfilled. Come on, Gideon. A continental prophecy, it shows it's not for all the continents. It's only for the chosen continent by God. Come closer. A nation from the 54 states of Africa. It's one. The nation South Africa. Ingakhululekanga iSouth Africa. Forget ngokukhulula kwentoni kweAfrica. Oh yes. Come closer to me. In national, there's a prophecy about national. Ngoba ndizontisha nge-hierarchy of prophetic events. uThixo besazi ba uzoyichaza ngohlobo. This is a hierarchy or hierarchy of prophetic events. We have got a global prophecy. Matthew 24, Daniel, no Revelation. Engenawujika umuntu. Bangafasta bonke abathandazi. Soze bayijike iplan kaThixo which was prior prophesied for the last days. But a continental plan. It chooses
for that particular continent. I affect all the 7 continents. It affects only the chosen continent, of which now it is Africa. Come closer, get here, Citizen, national. National, if uThixo uchoose Africa, is South Africa. All prophets, South Africa. Because not any state other than South Africa uThixo ubeke uba ibandla lakhe nemvuselo yakhe ndivusa lamama bakhoza nje yokugqibela izoba South Africa. Yona into uAntichrist a gallop South Africa. I want to tell you one thing. In Africa, we have got Northern Africa, Central Africa, Southern Hemisphere. There are 3 countries which are the African continent. Northern Africa, ilizwe pha elishayayo in terms of spiritual things, Egypt. Egypt was not supposed to be indawo yamaSulumane nama-Arab. Because amaKristu alele, this land yase Egypt yiyo yodwa in Africa whereby unyana womuntu landed. Egypt ngakabuye uYesu Kristu engayivukelanga abenenceba ngayo, because waphishwa uYesu wayintsonza uYesu uThixo. eAfrica alikho ilizwe elinomtsonso kaThixo. Umntwana uYesu edlala ehuzuka because wayenenyama nje igazi lakhe before ayoqhonywa leko kwabo liqale ukuchitheka phi in Africa edlala as a young child. uMaria wayengalibali encancisa uYesu kwakuncanciswa yena. Inja enomgada xa enothi ngempazamo ithathe ishuba inapkeni enento kaYesu kwakuvuka uboya in Egypt. Namhlanje lelizwe lama-Arab lama-Slums uJesu kaKristu amaKristu alele. Central Africa, the state of oil, Nigeria. That's why ilekwa kangaka. Then Southern Hemisphere ayikho nabungayaphi South Africa. Irecognizwa nasezorhulumente sehlabathi. Why? Kulapho umntu kaThixo ukhome khona. Ndizonixelele bhayi noba ninizoqonda kodwa iSouth Africa ihlabathi lilindeleyo. In South Africa, there are 9 provinces. How many provinces? 9. Let me tell you. Utalubhengu unumber 4. Sevana. Utalubhengu akazisanga nto inhle ebukhosini. From abangoni, the so-called Ngonis, amandebele, amaXhosa, amaswati, amazulu. Singabangoni, not the Ngonis. Umlungu utsho singabangoni. The term abangoni means singabantu abamuyikayo uThixo. Not that asungoni. Singabantu abaluyikayo ihlazo. Abanenhloni but singenwe ngumoya wase-West. Asisenamahloni senza nje. We adopted the Western lifestyle. Ngoba singamazi umuntu baphela umuntu mhla we are colonized by the West. Mamena zaba kuwengu eBhayi. Ndifuna abantu baseBhayi ndiqwele. I know mangcwele ixesha lemithile but dara ungixolele. Ndifuna uqwela nje ulala kamnandi namhlanje. Othi Bhayi after this beyaphinda yalala njengabantu baseTranskei. Abayabantu undermine. Nami nenza kanjalo. Mina I'm writing my book. Ndisile Bhayi. Umprofeti anamkhathalela. Uthixo ozivelisela impendulo kwelinye ilizwe
Esther chapter 4 verse 40. Ke wena nendlu yakho. Shabala. Sengxinge wena uthele nanga kakhulu namhlanje. Up. There are 9 provinces. Queen 9 provinces bangcola hayi kakubi. I-role yeKwaZulu Natal. Dishayela isandla. Kwezi 9 provinces i-role the role edlalwe yiKwaZulu Natal must not be undermined. Why? I-generals of faith. Amadoda abanesibindi awuphatha umphongolo ngawakwaZulu uthatha uBhengu wasaseNs of God uthatha uChiliza African Gospel uthatha uDuma waseBaptist uthatha uNgidi waseFaith Mission uChiliza waseAfrican Gospel ephuma eFull Gospel yabamhlophe wavula iGospel yabamnyama eAfrican Gospel from Full Gospel yabelungu hence ngabalwa yona because yabelungu. But the big 4 yamadoda assemblies basela ngePentecostals iFull Gospel yazala African Gospel yayiFaith Mission Assemblies Baptist ungadlali ngeBig 5 but the Big 5 iZulu Natal nqoni why mama namanqindi zapha ufuna uvala ngalento bese sicela uqala ukuthini uThixo xa eveza iBhayibheli akayivele isandla uqala kwaZulu kwaNdebele eSwatini kwinguni uyikhile kukhulile kaMajeke lencwadi waprofeta ukhulile Majeke incwadi yamaKorinte chapter 15 iqale ukuprofeta ngumXhosa ukhulile kaMajeke our first prophet ngulo oprophethe wathi waprofeta nangonongqawuse elithi nina wathembisa ngathi ayikho lonto unongqawuse was meant to fulfill prophecy yokubulawa kwenkomo because ixesha lamadini enkomo ebhoko negusha wethu Thixo nani maAfrika iphelile lonto ngoku inkomo masiphele kwayilonto kodwa uNongqawuse ulimaze ilizwe no waba isayino ba uThixo ngoku wenza umda igazi eleza uphalala nakumaXhosa lelikaYesu walebhela uNongqawuse kakhulu kuba nangoku nesambona kakubi because asina history yethu sixhobe kwihlabathi elifundileyo isiqhande ngemfundo kuba singamazi uThixo ngokugqibela ngokhulile oprofete kwanzikana lowo ozovela kwaRhahabe wavela uNtsikana ngenkomo yakhe eyenza izimanga uHulushe wabona lightning la kuPaul waqala waprofeta beBhayibheli kwesingabe kwesibili khona bancane angifuni lahlekiswa unumber 3 uthi iBhayibheli uyikhila kumSwati King Sobhuza 1 uKing Sobhuza 1 ube nesiprofeto ngokufana noMtsikana waboniswa imali iqhosha elingenamthunja njengomtsikana ekwathiwa amaXhosa nali lifa amaXhosa nali lifa lukaXhosa luyakuphi kwathiwa nali lifa ningalithathi iXhosa elingenamthunja. That's why amaXhosa so corrupt. Sisibetho sesiprofeto ngomprofeti wethu uNtsikana nokhulile bobabili bathi nansi iBhayibheli xa ilizwe selonakele lizawukhululwa ngalomqulu. That's why tata I stand bold. Ngifuna utata enexhala ngam tata ngamnexhala ngam ndofela lencwadi mna neBhayibheli awunokundehlula kuba ndiphepha ngayo ndisinda ngayo izinto zehlela abantu ndisinda ngale ncwadi. Ubutyebi abuzuphinde bube kwenye into
ibhizinisi yakho iPhone iBhayibheli ngoyena ifone ufuna iBhayibheli awuphela ibhethi ivesi ungenayo jamani ibhizinisi phone kodwa ubuyazi ivesi ibhethi icimile kufuneka kwendini singa uthi awuphethe ungayifaki nasebhakeni ngoku kufuneka siziphathe kanje akunto yakufihlwa le impilo ubomi likamva back to the Bible back to the Bible back to the Bible back to God. Banga bathathu ne manje sibhala manje sinalento ndivana ngomsono bana chance unambathi utata usobhuza uboniswa umbono wokuba angayithathi imali njengonzilanga athathe umqulu xa uya emanzini eSwazini ikhona phela lonto ngicela nalo wamzibhala ngale note utata uBhengu ayiboniswa lencwadi ayiboqala number 4 kwi-provinces maXhosa uThixo unibuyisela kwinto enayilahlayo nini enathi utata uBhengu yinkwekwe sawuqala ngaloo nto irepentance iman katata uBhengu izawubuyiswa tonight i-repentance yokurepentela amadoda awunyelisa uqobo the man of the man ithi bani tata amadoda asebhayi athi ngiyashumayela yena but inkwekwe uPaul unqanda lonto ngoTimothy uthi ulwaluko yonyanga inhliziyo uTimothy awuhlwanga kumbe umkhike because naye wolukile ngendlela yakwawo thanana ngendlela yenu not wengo yebangcwele lento yenziwayo baphinde into yalong Paulus awunothi umuntu ogcotshiwe usajonga inyama tata uBhengu ipakisha bebhayi ebusuku ehamba eyiflathela ibhayi wathi uThixo Bhengu lamaXhosa ngawe bendiwabuyela okwesibili ndambalekile lento yeBhayibheli ukumkabansikana bayilahla bendibanika inceba ngawe uba Bhengu uke wayifront eEastern Cape ndoyikhesa naphakathi tata uBhengu wanenceba ngathi wasinyamezela that's why ngosesebhayi indawo inyembezi zakhe zachitheka khona amadoda ecela zakhe yes lord ndizorepenta ngenxa yamadoda asindisweyo asebhayi athi ngeba uyashumayela yena kodwa yinkwekwe nakutata enje sithola atshilo amaXhosa wathi enje ya ngiyinkwekwe ke mina ninani phela namazi nje ya nje ngiyinkwekwe amaXhosa ngiyinkwekwe mara ninani nina amaXhosa eshethuka thelinyaniso amadoda amaXhosa ayathanda ukuthi into zabamoya engaziqondi akhawuleza athethe bangcwele namhlanje ndithanda uKristu uthanda nini uzorepentwa kurepentelwe utata uBhengu umnikazi wemenhle ekwathiwa yindoda walalelila inyembezi zakhe sekhona eBhayibheli bona izamanje qabile mina wena nguThixo akufana nawe uyasibona sime phambi kwakho bawethona amandla wonke ngoba bawo bathetha konakala uNkulunkulu wethu namandla wonke simake ngamandla abhaliweyo kumaHebrew 12:22 ukuthi sifike kwigazi lokufefa elitheni lwezingcono
kunegazi likaAbheli. Sifefelo gazi phezu kwenyembezi zomkhonzi wakho. Sirivesa amazwi athethwa ngobawo. Thixo namandla wonke. Amazwi azalwe i-tribalism. Umzondo osanxibayo nangoku elizwe lakowethu. Thank you, Jesus. Zonke izinto bawethu namandla wonke ebekumele uba sizifumene kweso sandla zibuyisele ezandleni zethu. Yes, Lord. Thixo namandla wonke. Yes, Lord. Restore le dolophu. Restore esi sizwe egameni likaYesu. Thank you, Jesus. Uhlubule isiqalekiso esabekekayo phezu kwethu naphezu kwelisiko lesisithethe sisidla ngaso. Thixo namandla wonke, siyathandaza sikunika uzuko nembeko egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Tata, cela baphakame kuze umuntu ongumama kuzocela uxolo. Unkosikazi lo ethiwa wayithatha isatanism ethiwa isebhali ize kumuntu ongumama. Kanti thina ngicela kube ngabantu abangomama ngoku thina uqala ubheka ukuthi usivile sirepentile ngenhliziyo zethu uxolo akukhethwanga ongekhoyo wonke umuntu obebanjwe isiqalekiso senyembezi kalubhongo zosulwe nabo baxolelwa nguThixo onenceba. Then ibhayi is a place of satanism because lo Elizabeth who was a satanist uba simrepentelanga singomama le altar yakhe soyishisa khona. Alo mama bani bazokwazenza lo msebenzi kodwa bazodlala phansi ngocela. Hayi into mama madola ibhayile ukuthi aphothwe sonke. No into mama nje wasesithenke. Plus Ngokoma says I just want to make a decree, a declaration. Phezu kolwaluko. Ulwaluko lugcinwe ngamaXhosa. Udala lela. Kodwa i-death nokudlakazwa kwabantwana kulapha emaXhoseni. Ungaya eDurban, ungaya eTransvaal, akukho nje ngase-Eastern Cape. Indlela abantwana bethu abafa ngayo yinto kuba through eso sithethe safaka isiqalekiso ngaso. Today we decree and declare egameni likaYesu that kule nkundla yolwaluko kuyaba khona i-order. Sisiqalekiso nokuzidla nobuhlanga kuyo. We declare that kuyoba kwi-order. Qala kulo June we refuse to listen and receive ufa komkhwetha phakathi kwesizwe samaXhosa. We declare and it is done in the name of Jesus. bangcwele umoya i-altar endaweni if ayigulwanga ne-generations ezizawulandela zizawuba sengxakini. Ngicela mama lo moya mawuqala uzoyiphila nto lo Elizabeth uthi inhliziyo yakho wazokwazi inhliziyo okanye uyinhliziyo kwazi inhliziyo yodwa. Imagine bangcwele umuntu osekudala wafa inhliziyo isaphila ibekwe kwidolophu yenu nanhliziyo yantoni yesatanist. Ngicela ibhayi izoba njani nabo abangivale isodwa nasebhayi have an undermine mabhayi have an umklaso umXhosa weso suke eTranskei kanti anemfundo ebhetele senjini akukho abantu baseklasa njengabantu basebhayi. Xa ujonga abantu basebhayi bafana nqonathi. There's nothing but they are better off than thina. My umoya wale rebellion ngale satanist enenza ebhayi nizibona ingcono lo mkhumbi mawuphele
siyalingana. In the eyes of God, akukho mlungu, akukho njeya, akukho khala, we are one. Ngophela umoya wenza abantu ebhala babe undermined. Izangu mama lesakanisa nolonga lesakanisa izangu. Anakuthena soya mangcwele yami bethatha ngene lapha mina. Ndingumama. Ilizwe libelwe umuntu ongumama. Wow. Inhliziyo kaElizabeth. Yeza ikweli ifakwe embodileni yotshwala. Sibona indlela ekunxilwa ngayo ebhala. Saqala ukubona abantu abangamabhinqa abanxilayo bengabasebhala. Yanda lento lomkhuba wotshwala. Ngoba kuyabonakala ukuba ibhotile le yayisymbolize ukuba utshwala mabuselwe e-Eastern Cape. Kwenzeka izinto besingaqhelanga kuzibona ngenxa yenhliziyo yomfazi othakathaka. As a result bawo abona abantu baziwa ngokuthakatha ngabafazi. Ngoba lo moya weza nomprofeti wobuxoki uElizabeth wabhubha kudala kodwa inhliziyo yakhe yaphila yazochabalalisa yazokonakalisa eBhayibhelithu si-Eastern Cape. Namhlanje lo moya siyawuxelela kuba uphelele. Sitshela ubunyulu, sitshela Nkosi yami uxolo, sitshela ukuthanda uThixo, sitshela umfanekiso wezulu, sithi ibhanile yamazulu siyayigxumeka kwindawo emgcinye kuyo inhliziyo kaElizabeth. In the name of Jesus. Uthanda ngokugqibela uzodila nomoya okusebenza iBhayibheli kuthwalwe ngalo. Makungaphinde kube khona umuntu ozophatha leBhayibheli. Ihlabathi asiligwemi ukuze basindiswe abehlabathi ekuthwaleni mababone xa uThixo ekhweleta ngokuthwala kweBhayibheli. Tata nansi iBhayibheli satshenziswe Jesus bawengcwele wambulala uBalaam. Thixo onamandla onke owacelwa nguBalak ukuthi aprofete idum nesiqalekiso phezu koSirayeli. Thixo wethu onamandla simelana nomoya wokuprofeta ngeBhayibheli ubuxoki. Thixo wethu onamandla siyawisa namhlanje. Thixo esihlalweni okuso, Thixo namandla ngegama likaYesu. Thixo wethu onamandla nalo principality ehleli apho kweso sikhundla ilawula ndawo lo moya namhlanje ngegama lenkosi uYesu. We take charge bawengcwele kwi-gates zaseGqeberha, kwi-gates zase-Eastern Cape, kwi-gates zase-South Africa, kwi-gates ze-Africa continent. We come against umoya wokuprofeta ubuxoki ngeBhayibheli. Siyawuvala umlomo in the name of Jesus. Namhlanje that spirit of Balaam is dying in Jesus' mighty name. Jehovah wayalela uMoses to kill Balaam. We destroy the spirit of false
prophecy sisebenzisa ilizwi in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus.